Kweziphambili kwindaba zethu ngokuhlwanje Angcwatyiwe amalungu osapho alishumi nadutyulwe abulawa kule veki iphelileyo kwilokishi Mbali eMgungundlovu kwiphondo laKwaZulu-Natal. Well, ICC, we must get out of it. The ANC is confused. I've never seen such a confused organization that is controlled by white capital. Mongameli we-EFF uMnumzana Julius Malema uthi uMzantsi Afrika kufuneka uphume kwinkundla yamatyala yehlabathi ICC ngamafuphi. IMamelodi Sundowns idlulele kwi-semi-finals zemidlalo yetumente yentshatsheli zelizwe iAfrika emva kokubetha iqela lase-Algeria i-CR Belouizdad ngamanqaku 2-1 kumdlalo bubanjelwe kwibala iLoftus Versfeld ePitoli ngalemva kwemini. Umphathisi wamapolisa uMnumzana Iqela uthi amapolisa aza kuba inxalenye yenkqubo karhulumente yokulwa iziganeko zokubulawa kwabantu ngemipu nezithande ukuxhaphaka kwiphondo laKwaZulu-Natal. Iqela bethetha kwinkonzo yomngcwabo yamalungu alishumi osapho athe abulawa kumzi wakwaMemela kwilokishi yaseMbali eMgungundlovu kwiveki ephelileyo. Abantu bebephume ngonina beyokunika imbeko yabo yokugqibela. Ibingumbono ochukumisayo kakhulu ke ngethuba zifika ibhokisi ezilishumi zamalungu osapho. Lamalungu osapho aye kwindlu yakwaMemela ngethuba edutyulwa ebulawa ngolunya kwiveki ephelileyo. Izizalwane zabo zithi esi sambakanya sesithonga sihlabanisele ecabangweni. Ngithi kunomfundo siyakhala endaweni yaseNyanyathu, bayakhala abantu bonke. Bathi ukuba unomfundo akasukanga kuwe, mhlambe ngaba kwenzeka ngalokho. Ngicela ukubonga kugogo uMamemela, ngibonge kumkhulu obengasekho ngokuthi bangikhulisele indodana yami, ukuthi abasekho ngabe bayangiduduza ngalendlela engidinga ukududuzeka ngayo. Kodwa ngiyathuthumela baba, ngikaze ngiyibone into enje, ngeke ngiyibone maginqika ibhasi noma kuginqika ikhumbi. Kodwa ngelinye ilanga ngiyibonile ingane abantu uthuthwa. Ngasho ngathi angaze ngiyibone into enje. Ethetha kule nkonzo yomngcwabo umphathisi wamapolisa uMnumzana Iqela ubongoze iintsapho zamaxhoba ukuba zibeke ithemba lazo kwingalo yomthetho. Umphathiswa uthi ingqungquthela ecetywayo eza kubanjelwa kulo mmandla iza kuba likhubalo ekulweni iziganeko zokubulawa kwabantu. We'll be working with him, with the communities, because it doesn't matter how many police you bring, it doesn't matter how many police stations you build. If communities are not part of it, it's not going to work. But indeed, we do have a problem around this community here at Mbali. As I've said, that is not the first time one comes from this kind of activity, this funeral. Umtyholwa nowayanyaniswa nesisiganeko sokubulawa kwabantu abalishumi kulindeleke ukuba aphinde ayokuvela kwakhona kwinkundla kamantyi yaseMgungundlovu ngoLwesihlanu. Usapho lukamfi uPhelokazi Mqathanya waseKapa owahlatywa wabulawa ngoMeyi ka-2021 kubethandana nowesine esinye lutyhola amapolisa ngokusilela ekwenzeni umsebenzi wawo okukuzemva kokuba elityala likhutshwe okwesibini kuluhlu lwamatyala nangona umrhanelwa wayefunyaniswe enetyala ntlandlolo. Kwiintsuku ezimbalwa phambi kokuba kufike usuku nalapho umfi uPhelokazi Mqathanya ubeneminyaka eyi-24 ubezawubhiyozela usuku lokuzalwa, usapho lwakhe lubindekile ngelithi amapolisa afedile ukwenza umsebenzi wawo emva kokuchithwa kweli tyala. Iye yafeyila ngenxa ye-investigation. I-ofisa le ibiyiphethe ityala uHandries zange wenza umsebenzi wakhe, wayipotya ikheyisi yomntu asekhaya and then zange alandelelele kwanto. Kwalahleka amadokethi kupostponwa zikheyisi andiyazi basiyeka ngaphi andinolixazi nani because siyipathi siyile ke from 2021 until kulo nyaka uba ikheyisi kaPhelokazi kusithiwa there's no evidence, akho ubungqina ubuthentheni, so iyachithwa ityala. Umbutho ozinze ekhaya elitsha nojongene nemiba yabathandana besisini esinye uthi okoko wasekwayo ngo-2008 akukho tshintsho nanjengoko kusenzima ukuhamba-hamba ngokukhululekileyo ekuhlaleni.
Amapolisa akafumanekanga ukuze aphefumle ngezi zityholo. Njengoko sibhiyozela inyanga yenkululeko, asinguye wonke umntu kweli oyibhiyozelayo. Olu luluvo lentwazana esipha igama lokuba nguSinazo Zungu ngelokuyikhusela nowaba lixhoba lokudlwengulwa. Le ntwazana ithi ubomi bayo batshintshe emva kwesi siganeko. Rape cases are incredible, increasing day by day, and there is no action taken by police. They just open a case and close the case like nothing had happened. uSinazo Zungu ogama elitshintshiweyo ubalisa ngentlungu yakhe yokudlwengulwa izihlandlo eziliqela. After pulling the night dress, wangibamba ngesandla, then wangikhumulisa ipainting. Then he started raping me. I was 17. Ukungaqhutywa kophando ngamapolisa nokungathatyathelwa ngqalelo ngumakhulu wakhe kuyamngcungcuthekisa. I thought that she was part of that, because how can you say when umntanakho arejiwe and then you say we talk to that person, when you come back you say if you want to open a case just uyivule endlini kamamakho and leave my house? How can you say that? Ipolisa eliphethe ityala lakhe unkosikazi uMarametsi uthe kwakungekho bungqina buphathekayo ngelityala. The docket was taken to court for decision due to no witnesses and enough information. There's a little bit of a challenge for court to convict the accused. Ukanti ngaphezu kokuba ejongene nalo mngeni wokuba lixhoba lokudlwengulwa, uSinazo ufunyenwe enomhlaza wengqondo ochaphazela ukungaboni kwakhe. Le ntwazana isenethemba lokuba ngenye imini iya kuzifumana impendulo ngayo yonke into emehleleyo. Ndinguzola Sholwana weendaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa eSoweto. Basaphila ubomi bentshontsho abahlali belali zasemajola esajonisi empuma koloni ngenxa yemfazwe eyaqandusela kwiminyaka yo-1960 eyayiphakathi kwensizwa nabafana, kodwa ngoku ukungaboni ngasonye kuphenjelelwa bubusela obuqale kwiilali ezimbini. Nangona le mfazwe yaqalwa ziinsizwa ezazingafuni mntu uya sikolweni kwiminyaka yo-1960, kodwa kutshanje kugunye ukuhlaselana ngenxa yolwebiwo lwemfuyo. Isiqalo seyo sokulwa kwakungamabhoka ebiwe. Yayo ngamabhoka into asaqala kwasukela kuyo. Kwaba uqaliwe ke ngoku kwagetyengwa abantu yabiqalile. Kubhlungu. Akutshiswa izindlu kuphela, kutshisa kube kufe umuntu. Mna ndingulamntu ke behlukumezekile wakhutshela abantwana abasixhenxe endlini. Bafika babakhupha badubula batshisa. Imizi itshatyalaliswa ngomlilo ngamathunzi obumnyama. Abantu bona badutyulwa nasemini ilanga lihlaba umhlaba. Nasemini abantu bahlasela, siphila kokubaleka kuba sithi sihlele entabeni silokoza uba kwaye phaya kuhlipha ezantsi ngoba le nto iqhamuka pha ezantsi. Sibheka amehlo apha sihleli nje upheka lihloli pha uba ngabona abantu beqhamuka ubaleka. Befama sihlala nabayeni bethu ezindlini. Kodwa bakwazi abalapha ukuyenza onto ngoba lo bahlala ezintabeni. Akufuneki umuntu ohlala endlini kuleni ilali. Ukhangelwa Dunjani ngwakubhuje, ilali etyholwa ngokulala ngengubenye neyasetyeni engunobangela woluqhushululu, ukanti uxolo luqaqe luxela ithamsanqa phakathi kwabo. Ifike pha phambili gweqane kuthiwe sithaba sinyukayo. Ifika pha phambili kuthiwa sithaba kodwa kusabona. Esizifumana ngoku zithi igqiza lorhulumente lusendleleni eyemajola ngeenjongo zokuhlanganisa le mihlambi yalanayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa iNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya emajola esajonisi. Masicaphule kumaqonga ethu onxibelelwano ukuba abantu baphefumle bathini ngezi ziganeko zithande ukuqatsela zokubulawa kwabantu kweli, ingakumbi kwiphondo laKwaZulu-Natal. Uminister wethu uBhekicele akefaka amabheret endaweni eziningi isikakhulukazi amalokishini lawa athatha ngokuthi makhulu. Nobangela lento yonke le ngurhulumente wethu, umthetho wakho uyekeyeke. Onqevu bayazenzile bayaboshwa namhlanje ngomso baphume. Ezi zigila mkhuba zifihlwa sithi kwalapha ekuhlaleni. Awungeke singababoni mana abantu mani ubone ba aba kukhona apho bayomosha khona. Ilula lento ukuthi amaphoyisa aqoqe izibhamu lezi egcwele emphakathini wakithi engekho emthethweni okwenziwa ngazo ubugebengu.
KuFacebook uthandazile Ndizana uthi msasazi ndicinga ukuba kubuyiswe isigwebo sentambo ngokuba kaloku nokuba bangafunyanwa babanjwe bazophuma baphinde babulale. Lonwabo Lobs Mhlawuli uthi msasazi kuyaqatsela ukubulawa kwabantu apha eMzantsi Afrika alitshoni ilanga kungabulawa ngamntu isigwebo sentambo masibuye ngekhe saphela isizwe simnyama. Okanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Liyaqhuba iphulo le EFF lokucoca i-Andries Tatane clean up ezilokishini. Eliphulo sisikhumbuzo setshantliziyo elabulawa lisilwela ukunikezela kwenkonzo eluntwini umnumzana Andries Tatane. Namhlanje i-EFF icoce eDiepkloof eSoweto. Namhlanje iqela le EFF lichithe ixesha licoca eDiepkloof eSoweto ngaphansi kwephulo labo elithi Andries Tatane clean up. Inkokheli yalombutho umnumzana Julius Malema zisuka nje ukhwele zehlela kumbutho olawulayo i-ANC kuphathelene nomba wenkundla yamatyala yehlabathi. Watsho esithi ilizwe loMzantsi Afrika maliphume kwi-ICC. Well, ICC, we must get out of it. The ANC is confused. I've never seen such a confused organization that is controlled by white capital. Lombutho uthe eliphulo sisikhumbuzo sokubulawa kwetshantliziyo elabulawa lisilwela ukunikezelwa kwenkonzo eluntwini umfi u-Andries Tatane. As the EFF, we have decided that we have to disabuse African communities from the connotation that our communities must be defined by filth, defined by illegal dumping and rubbish, because that is what our identity has been characterized as. So the EFF has launched the Andries Tatane campaign, clean-up campaign rather, to honor the memory of Andries Tatane, who was killed pursuing the delivery of services to ordinary people of water and cleaning of communities. Ngelixa umnumzana Julius Malema ethe ezona njongo zabo kukuvuselela isazela eluntwini ngokuhlala kwiindawo ezicocekileyo yaye bengumbutho we-EFF abazukudinwa. Ungaphezu kokuqonda ucimicimi wombane eMthatha eMpuma Koloni ngenxa yokwebiwa kwentambo zombane ngokamasipala iKing Sabatha Dalindyebo nkqu neepali zombane ezikhanyisa izitalato ezigxunyekwe kwindlela ezingena kule dolophu ziyonakaliswa. Izinyoka ngoku zityhuthula neepali zombane ezisekungeneni edolophini eMthatha, nto leyo eshiya kumnyama ze oozungula ichele bafumana ithuba lokwaphula umthetho. Bayavula apha kwipali leyo mbane then batsale ilantuka i-cables okanye bagwencele apha ezipalini ukukhupha ezi-globes zikamasipala and loo nto ke yenye yengxaki esibanazo because we must understand into yokubana once ukuqala kube mnyama nakweyiphi na indawo that means izinga lelantuka le-crime liyonyuka. Uninzi lweebhokisi zombane zineentambo ezilengalengayo, nto leyo ebubungqina bokuba amasela azityeli theko. Abahlali bathi oku kwenziwa intswela-ngqesho, bambi batyhola kuguga kweziseko zombane njengonobangela kacimicimi obaxekileyo kulo masipala. Into eyenza ubana kubiwe iintambo zombane uba ngaba banganyusa amathuba engqesho because almost yaba bantu baba iintambo zombane ufumanisa ukuba abanye bafundile but batyiwa yipoverty, asinamsebenzi. Ndicinga uba mna kungalungiswa mna kweziteyishi zombane apha neentambo eziqhawuqhawukiweyo ke. Because ukuthi uhamba nje utsiba intambo nje ivelile yombane apha kwamasipala uyazi noba ivela phi ibihambayo. Umonakalo wenziwa kwibhokisi nganye yombane utyabula umasipala isihlanu sezigidi zeerandi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 uziphathelwa yiNewsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya eMthatha. Iphondo laseLimpopo linesibhedlele esinye esinyanga izigulane ezinesifo somhlaza kwaye kukhangeleka ngathi naso sombethwe ezingxaki kuba isigulane esinesifo somhlaza silifulathele liphondo sayokufuna unyango kwiphondo laseGauteng ngethemba lokuba siza kufumana uncedo. Elinenekazi elineminyaka ngama-32 lafunyaniswa linomhlaza webele ngoJanuwari wonyaka ophelileyo kwisibhedlele esiseTzaneen eLimpopo. Emva koko lagqithiselwa kwisibhedlele iPietersburg esisepulukwane nekuphela kwaso esinyanga izigulane zomhlaza kweli phondo. Uthi yonke into yayihamba kakuhle zatshintsha izinto ngoFebruwari walonyaka. Ndiyenzile i-chemotherapy. Ndiyenzile i-chemotherapy.
Emva koko ndaya kwiradiation iintsuku ezimbini, kodwa emva koko ndaxelwa ukuba umatshini wonakele. Kwathiwa ubomi buphelile kum, yaye ayikho enye into enokwenziwa. Isebe lezempilo eLimpopo lithi liza kulungisa umatshini okwangoku lizithumela kumaziko empilo abucala elisebenzisana nawo izigulane. Latsho lisithi liza kulinceda eli nenekazi. Lo wasetyhini oneminyaka engama-32 ubudala uthi nangona ephilile ngokwasenyameni, ngokwasemoyeni udandathekile, iinyembezi zihleli nje ziyazehlela. Unethemba ukuba ngokuthetha ngentlungu yakhe izinto ziza kutshintsha. Kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa nguNewsroom Africa, ndinguZikhona Kshona eSnake Park eSoweto. IMamelodi Sundowns idlulele kwi-semi-finals zemidlalo yetumente yentshatsheli zelizwekazi Afrika emva kokubetha iqela lase-Algeria i-CR Belouizdad ngamanqaku 2-1 kumdlalo bubanjelwe kwibala iLoftus Versfeld ePitoli ngalemva kwemini. Nanga ke amabalengwe alo mdlalo. Plenty of players forward looking for their chance now. A rare opportunity and they've got to go. One back out for the Algerians. Morena, Zwane. Timber Zwane scores and Mamelodi Sundowns are right back in it. His 19th goal in the African Champions League for the Mamelodi Sundowns captain. All so easily done. Finds Mbule, looks for Zwane. Zwane to Mayema. Back to Temba Zwane. Good overlapping run here from Mudau. Now he can bang it across. Applies the finishing touch. Mamelodi Sundowns have the lead. Excellent cross from Mudau. It might well have been going in anyway, but Moreira made 100% sure. Thabile Makaphela selengqangile nemozulu. Kakhulu ke mamqwatho umhlapha ezindabeni ndibulise kuwe mizonsu ndaphekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yemozulu. Igama lam ke ndikuthabile uMamthembu Qhudeni wakwaMakhaphela. Nantsi imozulu. Sivula bethela ngelaphondo laphaya ke eMpuma Koloni eMonti eMndantsane eziphuntsana nge-18 lamathontsana njengephi ezamvula kanti gqeberha le meko iyafana ngamathonsi kwakhona emvula ku-18 degrees. Mhlawumbe mngamajonge phaa kwakhona ephondweni eFree State eBloemfontein ngama-20 nje ekhatshwa sihlalo kusaqoke kamnandi nje kusukela ekuseni naphaya ke emva kwelamo ke bokelam iyafana phaya koSasolburg ngama-20 ekhatshwa sisixhenxe. Nantso ke imeko yona phaya eRhawutini eJohannesburg eSoweto eSandton naseThembisa ngama-20 nje abe nesihlalo kusaqoke kamnandi nje phaya emva kwemini kanti kuphaya koVereeniging kusehle kakhulu futhi ko-28 degrees. Jongeni bethu nimeko kwakhona phaya kwaZulu Natal eThekwini ngama-20 nje abe nesibini amathonsi emvula phaya emva kwemini yangomso. Lo meko kwakhona futhi eMgungundlovu nge-18 samathontsana njengephi eNtshizane. Nantso yona imeko phaya eLimpopo koFalaburwa ngama-20 ekhatshwa sihlanu kwakhona zintshizane ezingephi kwakhona zemvula phaya ngorhatya lwangomso. Lo meko ke iyafana ePulukwane ku-28 degrees wamathonsi emvula. Nantso yona imeko kwakhona phaa kwiphondo elilandelayo phaya eMpumalanga eMbombela nge-19 lamathonsi emvula kusibekela impela phaya emini ngomso kanti imeko yona phaa koSekunda ku-27 degrees. Mbukeli wam phaya ekhaya nalo ke iphondo elilandelayo phaya namhlanje nangomso eNorthwest eMahikeng ku-31 nokwepholekamandi licwengile futhi izulu nje yonke emva kwedinala yangomso kanti eRustenburg kuhle kakhulu kuzolile futhi ku-30 degrees. Yona ke imeko phaya eNorthern Cape eKimbali ngama-20 ekhatshwa sisihlanu kumnandi kwasekuseni kuye pholekamandi futhi phaya ngorhatya kanti kwakhona phaa ko-Uppington kuye ke emhle kakhulu la 29 degrees. Jongo kwakhona ke kwelaphondo laphaya eNtshona Koloni eKapa nge-19 elipholekamandi kusukela ekuseni kwakhona buye kusebekele nje phaya ngorhatya siyiqukumbela imozulu ngeGeorge nge-19 elicwenge kamnandi. Ndikuqhude ndibisana ungozi makhonze goduka ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Kanti ungaphinda ubukele izindaba ku-YouTube @indaba zethu 163 nangomso hlala nathi mbukeli njengoko sakube siziphaka sishushu kamnandi mawethu.